asila makasal mani TSB sirungnai butubo phaioi onek tongthok mani feel khaika kha tongthoka aro jini je TSB ni butubni adongrok ni kogrong no khana goi onek chubachu khainani rok bo kogrong no bujikha gai o hamia saya sugya obo haibor rong bo kisamisa chubanani kogrong no tuyoi sajago dofani borok rong no kusugo tisanani bagai rok sajak mani rong no khana ga onek khatong khajaga matongo sajak mani no nung samongo phaini salo thebanai de abo amne ani tongo ani khainani hina ang wansugo borong no dofani bagai samong khainani hine rok ang ani orbo khathon no wansujak tongo dofani bagai samong khai thangnai ang olo ani yak gung yak sukhangke ang obo haikino dofani gama yagrogoi gam tamane bai dofani bai samong khaini ang dofani bagai samong khailina musugo ani dofa jate tabok asukjora hamoi tongkha arbo kya hamtong arbo kya jathung arbo kiseng tongthok jathok kai matong laithong jini dofani borok rok obaike ang saisung choli toi aro ani sak baksa takhok bo hogrong no bo tuyoi bal baksa kai samong tangoi jini dofani borok no aro nai thoto kai tisanani musugoi nung tama 20 dofa ne dei mane subagoi tisane musuk na suru tipura srunai musung man lang joto 20 dofa no ani yakchukai ang 20 dofa no tui srungoi khaioi joto no phurongoi tisanani musugo ang je pharijak abono chaitok nai 20 dofa sohkai no ang wansugoi samung no khainai mane je tipura srunai buto bo sondra khajak mane jini tripura srungnai buto khajaka 1999 24 অক্টোবর তিনি বাই বছরনি পর নক শিল্প জগলিহানি মান তিনি বাই প্রায় 25 বছর নুইচি বা উমর রক ওংখা তিনি বাই রম ও ননে ত্রিপুরা সরনে বতো ফাইনি সালাই বছর জরতে গাম করন খাইয়ে ন গোল্ডেন জবলি জরা থাই মানাইনে খাখালাই খাখাयो অনেক গাম লামা ন থাঙ্গই মাননো আর গাম খাইনো পহরনি লামা কাসা গয় আর gam borok bai sini jak nani tei borok bai nuk jak nani tei borok bai kha gam khokbang sajak nai oba haike ang wansug none ত্রিপুরা সরনাই বতো খাজাং মানে পরে ন কোনো নংনো কেবেং না রই ফাইহা লামা tabuk sakjora lai chini kebeng marok lai nugyakho ba kaisau ku borok tongo kisa sele mane hai muchugya hai bogno sing sagoi bujirani obosini thani kaisa kortobo tongo oborong joton sagoi sing yaphang yarung karak khai basana nani bagoi bogno kisa masanai obon 20 দফানি বিসিং ও ত্রিপুরা সরনাই বতনে অদে বইলা ত্রিপুরা যে 20 দফা বিসিং শিল্প জগলিনা অন্য দফা খাইছা sudo chini jara 20 দফা Tripura sirungnai buthupto chini sudo Tripura sinai hinai dofani borok no tuino besi men tot bini yaphang yarung akhulo oboni bisingo no chung mankha hingkai o 20 dofa bisingni nobo chung subasu hayo pharijak je mansak aba heken ani sinimong ha chhatra mohan Tripura ani kami ongkha longtrai srinivas barano hino ambasa sub division जों आं परे माने आं रोंसिरोङै दं माने अंखा गभर्नमेंट डिग्री कॉलेज कमलपुरा फर्स्ट सेमिस्टार ककबर हनार्स न लागै परे दङ जों जिनि कमलपुर यूनिटनि टीएसबी ग्रुप बा जों टोटल 22 मेंबर्स अफ आदं फाइका जों दिनै